kŏn tring păng tŭm pôl. Tơdrŏng hlô wao ka tô čing čing, tơ kva tê čar Bri Kông tu jia tmam gĭt. Tu đei năng tơdrŏng, wa kơ rŏng ari ka đăn mnuih đei kŏn plei. Mă lŏ čar tơ đei kŏn plei kva Bri Kông, ani bri kmrơ̆ng lơ̆ng rŏ. Păng tŭm tơdrŏng thoi noh, jia tmam kăp gĭt tơ đei kŏn plei. Păng tơdrŏng gơh đei kdi. Ka tơdrŏng hlô wao tô čing čing, tu đei năng jia tmam hlô wao hngui dơ̆ng kŏn bơngai. Păng tơ đei kŏn plei ani âu, kăn hăp sang păng tai čar drŏng tơdrŏng bơ jang wa wê răk, pơdjoi tơdrŏng tô čing čing tmam kăp gĭt. Lơ̆m noh, tu đei pra tru. Kiơ kơ čăl nao har hei ka tơdrŏng tô čing čing, tơ kva tê čar Bri Kông. Lơ̆m đei kŏn plei pla tu pa gan pô, rai hiong pa gan đei, lơ bơngai wao kơ čar tô čing čing. Tŭm tơdrŏng wa kơ wê răk tmam kăp gĭt âu, tu sang đei, tơ đei kŏn plei, mă lŏ čar tơ tŭm čar, ka tê čar Bri Kông. Tơñăk tơdrŏng čar wê răk pơdjoi, păng tơdrŏng lơ̆ng rŏ, tơdrŏng hlô wao kdi, ka tô čing čing, tơ ani tê čar Bri Kông. Khei nar tơjê âu ah ksơ klei kơ čư pơsrăm. Tu đei kdơ̆ng kñang ƀar čing čing tơ čam hnam trưng, hŏk trah drung kŏn kông pơsrăm ê sa kta. Tal môñ đak bơnê tring kŏn prai čar Kon Tum. Tŭm tơdra nao tu đei kdơ̆ng, đei oh ƀi yi, tai ča pơjuăt păng tơdrŏng tô čing čing. Nao ča pơsrăm ka tơdra, kiơ khôi hdrung pô kdi, kna lơ nu đei oh tu tam wao, čŏng tu lu di. Adoi sơ mơ̆n tu ča năng đei kra tô čing čing, mơ̆n tu hưč mơi tô di. Bơt đei mih đei ča pơtho tơdrŏng tô čing, mơ̆n ƀô sô păng tu lu. Lăm pơsrăm tô čing čing tu đei 10 nu đei oh dơ̆ng lăm têng tru lăm đăm. Đĭ đăng čiê drung kŏn kông tơ sa đak bơnê, đei pêng nu bơngai ča pơtho. Noh či Bŏk, Ha Tông, A Brŏk, tơ kŏn kol môñ, A Pek, tơ đak pui. Mñang tu đei, tơdrŏng ča pơtho tơ lơ tring phara kdi, âu či ƀăng kgơl, đei Bŏk tu đei ča tru pơtho, đei oh hŏk trah ƀi djiê thoi âu. Tu adrin ča tơƀô pha kđi mơ̆n kŏn sâo gơ̆ wao, bi yơt lele khôi lơ̆ng ka tơdrŏng tô čing čing. Tơdrŏng tô čing čing âu tu kiơ kơ tơdra. Tơdra thoi yơ pơm kơ trŏ kơ lơ̆ng. Tê ta, prŭng prŏng phara kdi, tu athei tô trŏ ti. Bŏk Ha Dông tơ kŏn kol môñ, sa đak bơnê tu lele tơdrŏng tô čing, nao 13 snăm. Mñang tăng ai sang kra poi pa đei pran jăng, Bŏk tu wê čar bŏt 30 bai tô čing čing gĭt. Pơti kia tơdrŏng âu, thoi lê nơr mê čar anei. Ka tŭm tơdrŏng ča tô čing čing, đei ƀuh hmrŭk čing čing thoi lê. Đon pơnuh Bŏk tu sang klip lơ̆m noh, tmam mă, đei Bŏk đei yă măn ăn, păng Bŏk tu thoi nơr tơčơt. Inh tu nao ča gơ̆ tô čing ah 13 snăm, ah ai sơ Bŏk blei ča pơtho, tăng ai Bŏk sang luč boi. Bŏk blei ah ai sơ pơm bi thư sa, kna pơkăl ñuôn, wê răk khôi lơ̆ng dơ̆ng hdrung kŏn kông. Pơ̆n pơma tru ka tơdrŏng âu, adrin ča pơsrăm, klei knŏ dơ̆ng tu ča pơtho kơ bơnai anei. Kgơl a čăl ñuôn, đei ƀar pêng nu, klei knŏ dơ̆ng, ñuôn tu ča pơtho ăn kơ kŏn sâo bơngai anei. Tu hưč păng tơdra ka tê čar Bri Kông, Bŏk Ha Dông đei ča tô đon tru. Ning nai ka tơmôñ, gô pa gan đei bơngai lele tơdrŏng tô čing čing, tơ plei pla, ani pơtơm tơdrŏng ča tô čing čing. Tô đon thoi noh, ƀơ̆t tơ kŏn kol, ani Bŏk rnê păng ti wơ. Sang đei lơ tơdrŏng adrin pha kơ pơtho, ka tơdrŏng tô čing čing. Čŏng tăng ai tu ê tăng 10 nu đĕk, lele ka tơdrŏng tô čing. Ƀơ̆t lơ̆m noh Bŏk Ha Dông, hrăm păng tŭm bơngai anei, kơ tô čing čing, khôi tơ đei kŏn plei kŏn kông, kăn hăp tu sang tru tơ lăm hnam trưng, kiơ kơ tơdrŏng ča pơsrăm a ksơ. Sang lăn đar Âu Bôi Ksơ Yơ, pơmai Y Jui păng Y Tuanh, du lĕ kơ tơdrong bơ jang tơmir, truh tơ lăm pơtho asuang. Păng tuôm đei tuč, bi đei drong găn lăm pơsrăm, ka tơdrong asuang kăn hăp du tơƀôh. Ênh du čar tap tơdrong lơm hnam klei knô dơ̆ng, đei ča pơtho kđê kon sâo đei mon, wa ning muôñ kăn hăp gơ̆ wao, gơ̆ lêlê. Athăm dơ̆ng ka tơdrong âu, thoi asuang, pê ba, hơŭm ba, bu rêu. Tôm tơdrong âu ñuôn du ča pơtho, wa kơ đei mon gơ̆ pơsrăm. Dơ̆ng rŏng kơ ƀar ƀlon, tơdrong ča dăp pơnô dăp đon tơƀôh, mĭng 10 nu đei ôh bơngai Bahnar, du sang juăt păng tơdrong asuang kiơ gui sơ. Tam đei hơbĭt, rơmuôn, čŏng kơ gơl du đei ƀôh, nô či tôm bơngai, dơ̆ng mĭng čăl tơ đei kon plei kon kông tơ sa đak bơni. Lơm plei du ƀôh, đei tuč pơtho, đei pơmai, đei ča pơtho ti, ôh du lu, pơsrăm atŭm, ning muôñ ƀơ̆t gơ̆, đar akăm ti, du gô ča pơtho ăn kơ đei ôh anai dơ̆ng. Ôh du sô hơk ƀơ̆t truh tơ lăm pơtho asuang âu, đei đei tuč đei mĕt, pơtho ăn tơdrong khôi lơ̆ng, ning muôñ ƀơ̆t ti wơ bôi, ôh du gô pơtho ăn kơ đei bôl băl. Tăng ai tơ đei kon plei hdŭng kon kông bơngai Bahnar, tơdrong asuang du đei tơñăk ling lang. Đei bu mĕ, či bơngai lêlê kơ asuang. Tôm đei hai yoh, čăl hmŭ hmŏng, tơdrong ča kơ asuang du bi đei lơ ti. Yor thoi nô tơdrong ča plô lăm pơtho asuang thoi âu, du kăl hăt čat. Tơƀôh tơdrong lơ̆ng dơ̆ng asuang dơ̆ng khôi sơ. Đei pơmai adroi du đei ča pơtho ênh, klei knô dơ̆ng tăng ai ênh du ča pơtho, thoi asuang kêč ba, pê ba, păng lơ tơdrong asuang kiơ kơ khôi hdŭng kon kông. Tơ̆ng la ênh du ča pơnô krao tơgơi đei kon sâo, adrin pơtho tơdrong asuang kiơ kơ khôi hdŭng kon kông, ênh du adrin ča tơčĭng, wa gơ̆ đei lơ tơdrong ča pơtho dơ̆ng. Lăm pơsrăm ka tơdrong tu jing jing asuang tơ hnam trưng, hŏk tra drung kon kông pơsrăm ue sa kta, đak bơni, du đei tơñăk, nao kiăm kơ mĭn buăt khei âu. Aga kơ ča pơtho prăk ka tơdrong tu jing jing, tơƀôh tơdrong hưč, wa mơi kiơ, tôm tơdra khôi sơ tơ đei kon plei kon kông. Hnam trưng du sang đei tơdrong ča tơnôm, wa kơ đei ôh kơ lêlê khôi lơ̆ng kơ ti. Păng nô či drong kơ gơl, gŭm đei ôh kơ wao, lêlê tơdah, tôm tơdrong tơm kăl, tôm tơdra tu jing jing păng asuang kiơ khôi kon kông, kơ thoi nô, tôm tơdrong lơ̆ng âu du đei ča pơtoi. Đei ôh đei pơsrăm ue sa kta tơ hnam trưng, dơ̆ng đar muôñ trŭn đar đăm. Kna thoi nô du đei jơ ča pơtho ăn kơ đei ôh. Aga kơ pơsrăm tơ hnam trưng, du đei ča tơñăk tơdrong ča pơtho, tu jing jing asuang. Ka tơdrong âu, du jia ni tê đei khôi lơ̆ng dơ̆ng hdŭng kon kông, hlŏk kơ mĭn buăt pơlang măt bơngai, či bơngai kon kông, Bahnar hdang Jrai. Kna tơdrong tu jing jing păng asuang, ư kơ pôm tơdrong lơ̆ng, mă du ji khôi tơ đei kon plei, thoi lơm tring kon prai čar Kon Tum. Dơ̆ng snăm 2016, truh snăm 2020. Tơñăk kơ tơdrong wê răk pơjoi khôi lơ̆ng, dơ̆ng tơdrong tu jing jing tơ čar Kon Tum. Tring kon prai du sang ča plô, mĭng 12 lăm pơsrăm kơ tơdrong tu jing jing păng asuang, kơ 350 nu. Du gô adrin ča pơtho khôi lơ̆ng tơ đei kon plei kon kông, mă ƀar dơ̆ng, lơm đei kon plei, ñuôn du ue ča pra tơdrong khôi, thoi akăm, tơdrong ča sa sôk, tơdrong ča ngui sôk, sang đĭ snăm so yak mŭt snăm đao, tơ yơ du đei tơdrong ča tu jing jing, kñang ƀơ̆t jing jing, tơ čơp ča đei kon plei. Kna thoi nô. Athei ča pơtho wa đei tơdăm, đei adru, lale tơdrong tu jing jing păng asuang. Tơ Đê kon plei, kon kông tring kon prai. Ha hrei tu ča wê răk, mĭng hreng puăn jơm rŭk jing jing. Kiơ kơ khul phara kơti tơ Đê kon plei kva tê čar bri kông. Lăm knar âu kơ tring kon prai tu sang Đê trŏng wa tơ ñăk. Kô ča čon atham dơ̆ng, mĭng 11 hmrŭk jing jing, wa asong ăn kơ Đê kon plei. Ma yơ tam đei jing jing, ta tam tŭm. Đei snŏng kăl tơ Đê kon plei, tơdrong ča wê răk khôi lơ̆ng dơ̆ng Đê kon plei kon kông. Păng Đê Yat Đê Bok pơngai kơ khôi kon kông, tơ âu kăt hăp tu, nê lê ka tơdrong tu jing jing păng tơdrong asong. Tap pơnô tap đon wa kơ ča pơtho Đê kon sâu. Khei nar âu kơnh, tal pơgơ̆r tu kô ča tơguôt păng tŭm Đê Yat Đê Bok. Hloi đei tơdrong ča pa kăn hăp. Wa dơ̆ng noh, tŭm pơngai âu tu kô ča pơtoi. Snŏng ka tơdrong ča pơtho, păng wê răk, tŭm tơdra lơ̆ng thoi tô jing jing, tơ kva tê čar bri kông. Mĭnh pa noh knar âu kơnh ani bơ jang năng kơ tơdrong hlô wao čar Kon Tum, tu kô tơguôt păng tring kon prai. Wa kơ ča tơ ñăk lơ lăm, tơdrong ča bơ dơ̆ng tơyŭng, tŭm khôi nar akăm ti, tơ Đê kon plei kon kông sang đei dơ̆ng sơ. Tơ tŭm sa thị trấn, kăn hăp tu kô ča plô lăm, pơsram kơ tơdrong tô jing jing, mĭng jing, kơ Đê adru tơdăm tơ Đê kon tring. Hrăm păng tơdrong ča tơyŭng tŭm khôi sơ tơdrong lơ̆ng, tơ Đê kon plei kon kông. Tŭm tơdrong âu tu đei to đon truh tơ tŭm hnam trưng. Hrăm tơ ñăk pa ang, tŭm tơdrong lơ̆ng pha kơti tơ Đê kon plei kon kông, păng lăm noh. Ka tơdrong ča plô lăm pơtô tô jing jing, tu to đon truh kơ pơngai hmŭ hmŏng. Aga kơno, lăm nar akăm tơ ñăk tô jing jing asong, tơ Đê kon plei kon kông. Wa kơ kăn hăp ča črơm ti păl, ča pơsram apinh, tŭm khôi lơ̆ng kiơ kơ hdrung pô kơti. Tu wa pơm lơ̆ng tơdrong ča wê răk, tơdra tô jing jing asong. Dơ̆ng rŏng kơ 15 sơnăm, tơdrong lơ̆ng rŏ tô jing jing kva tê čar bri kông tu sang đei UNESCO kơnăl, tu jia tơmam hlô wao hngui kon pơngai. Ka tơdrong tô jing jing tơ čar Kon Tum, đei ƀuh lơ tơdrong pơm lơ̆ng. Ha hrei tơ čar Kon Tum tu sang đei 2000 hmrŭk jing jing, tai đei ča wê răk tơ Đê kon plei kon kông. Tu đei ča tơ ñăk, plô hlŏk kơ 100 lăm pơtô tơdrong tô jing jing, tơdrong ča mĭng jing, tŭm tơdra kiơ khôi sơ. Jing jing tơ kva tê čar bri kông tu sang đei dơ̆ng tơm sơ ki boi. Đuñ sơnăm tơ Đê kon plei kon kông, tê čar Kon Tum. Thoi lê, jơ̆ng hăm, ăn kơ Đê kon tring, ka tơdrong tô jing jing.